borey, hala ankondey kaŋ go ngey guusey ra, hala hamiisey kaŋ yaŋ go ngey harey ra, i day ga salle daŋ boro kaŋ ga borey bayrandi nda gomni ga. Yaadin ga, jama 16anta kaŋ malaa'ikey ga salle daŋ i ga, i ga ŋwaaray i se, boro kaŋ ga borey bayrandi nda gomni. Jama 17anta, man amana wa taaba wattaba'a sabilillahi wal aqarib. Boro kaŋ cimandi nda Irkoy, bora tuubi ka hun cefertaray ga hari banda kaŋ a go ceferi. Wattaba'a sabilillahi, bora na Irkoy Taala fonda gana. Boro wo, wal aqarib, da a wane boro maaney, i kulu malaa'ikey ga ŋwaaray i se, malaa'ikey ga salle daŋ i ga. Sanda boro no kaŋ a go ceferi, kulu bora cimandi nda Irkoy. A tuubi ka hun cefertara ga. A na Irkoy Taala fonda kayanta gana. A tabbati annabi sunna boŋ. Boro wo, nga nda a boro maaney, malaa'ikey ga ŋwaaray i se, malaa'ikey ga salle daŋ i ga. Daliilo, Irkoy subhanahu wa taala ne, allazina yahmiluna al-arsha, borey kaŋ yaŋ ga alharso jare. May yaŋ ti borey kaŋ ga alharso jare? May yaŋ no ga alharso jare? Malaa'ikey. Wa man hawlahu, da borey kaŋ go alharso windanta. May yaŋ no alharso windanta? Malaa'ikey. Malaa'ika yaŋ go no kaŋ ga alharso jare, malaa'ika yaŋ mo go no kaŋ ga alharso windi, kaŋ go alharso windanta. Manti ngey no go ga alharso jare. Alqarbiyuuna nooya. Malaa'ikey din se no i ga ne alqarbiyuuna. Malaa'ikey kaŋ yaŋ ga maanu Irkoy subhanahu wa taala jarga, kaŋ go Irkoy alharso windanta. Iri go ga faham? To, borey wo, yusabbihuna bihamdi rabbihim, i ga Irkoy Taala saabu